Íng Rvwàng rì nø Sármàng plang noqsì vbran we dvmè. Gvmø døng vpvn yv̀ng noqsì yv̀ng vpvn vsvng hì yàe. Yv̀ng í lvkà we. Gvmø yv̀ng noqsì yv̀ng mèí tvrà nø vtei kú sàsì ma døng vnèí nø. Dvgru, dvgu, dvbrá lv́ìsì lv́m wàsì nø. Pvreq lv́m zú noq vn lúng rvtø̀ kèí. Gvmø nø vn ne. Døng dø gvmø yv̀ng, gø yv̀ng. Gvmø nø vtei wa we song we yvtnè vgla lv́m wa kø we gø dvgu we dvbrá we vgla lv́m wa yà we gø. Pvreq lv́m zú noq tvkèí vpvn í cvt we gø svlot ngùn nø gvmø. Íe døng ìn kam yv̀ng. Oya yong kam yv̀ng e lvkà we. Ing nø gvmø yv̀ng mvdøng vlø̀msì yà pv̀n dvcì yà. E lvkà we ing plang yv̀ng noqsì yv̀ng, o plang yv̀ng dvzøm yv̀ng mèí, plang yv̀ng bì yv̀ng mèí nø. Yà dvzà lúng, yà kàí lúng døng dø pvreq mè, angning yv̀ng bì yv̀ng yà angdàí yv̀ng. Yà mvyv̀ng vtá we sàsì ma døng vnèí nø. Plang o lúng rvtø̀ kèí. Plang yv̀ng ngan kàí mè nvmsàrì vchú noq. Ngan kàí mè tep yv̀ng. Vbvn nø svlo bø nø gø tvrà svtat yà. Yà we nø yà tvna yv̀ng tvna bø dø. Yà kø we nø yà røt. Yà gaq yv̀ng laq na, na lvn bø. Yà gaq we nø yà mungdv̀n yv̀ng laq na lvn bø døng dø. Yv̀ng tvrà svtat yv̀ng yà. O yv̀ng e. Yà mèí yv̀ng nø yà lúng nø nø. Dvmø mèí son yv̀ng nø nø ngv̀n màdù. Vbvn nø dvmø mèí son nø nø tvrà svtat zønzøn svloq màdù. Yà nø dvmø mvson lvkà we. Yv̀ng tvrà svtat yv̀ng yà í. Vbvn nø mvmø dung yv̀ng vbrat mèí nø yà lúng nø gø. Mvmø dung kàí nø plang cv̀nrì uí yv̀ng wa svloq yv̀ng. Pàí bàí plang cv̀nrì yv̀ng svloq be mvdøng gvmø son gvray son yoq yv̀ng nø lv̀ngdø̀m kàí noq yv̀ng. Lv̀ngdø̀m kàí tep yv̀ng. Tep mvyv̀ng nø yà lúng nø gø mvdv̀m rvm kàí vnà. Gvmø, gvmø kàí vnà. Gvmø døng mèí kaq yv̀ng tep yv̀ng yà í. Yv̀ng e lvkà we pvreq lv́m tiq pv̀npv̀n vnzà nø gø gvmø, gvmø e, gvmø e døng dø gvmø yv̀ng tep, gø yv̀ng. Nv̀mbø̀ng zú noq nv̀mbø̀ng wa rà nø gø gvmø e døng dø gø yv̀ng. Moqzú noq pvreq dvkàí tiq rù lúng nø gø gvmø e. Ing rvp yv̀ng nø yà zà e. Døng dø yv̀ng wa gø yv̀ng vpv̀n e yà. Yv̀ng e lvkà we ing nø. Cà rvmàng we dvmè gvmø yv̀ng noq vpv̀n vsvng e yà lvkà we. Tiqkíng dvgø yà, vsø̀m cv̀n vsø̀m nìng kàí Nongmvng myuq nè, Okobu de myuq nè, Vni myuq nè kàí gvlv́ng daq, shvngø̀m, ing Rvwàng rì nø shvngø̀m rè wàsì yà. Oyà mèí gø cà mvcv̀n kàí ing dàí mè noq gvmø, ing dàí mè ing kv́mshì yv̀ng gvmø mvsø̀n í ràí døng dø ing nø tiqsaq kàí vpv̀n tiq noqsì yà yà í. Oyà mèí noqsì yv̀ng mvtú mèí kaq yv̀ng, nø yà lúng nø gø noqsì yv̀ng mèí nø. Tèwà we noqsì ràí cà ma døng nø nø. Nongmø myuq nè yv̀ng gø, Kobu de myuq nè yv̀ng gø. Yong mvwà mung kàí, vnoqsì saqrì, svrarì yv̀ng nø gø, dvgá shvngø̀m rì tiqyoq, tiqwì rì yv̀ng nø gø. Oyà yong wa svlaq nv̀mlv́m, ayv̀ng mèí nø nø, tiq pv̀npv̀n gvray sì lalv́m lvpat mèng mò nyv̀ng zv̀ng sì rì mè. Oyà gvray mvsø̀n dvshang we. noqcè yàyà íe. Yv̀ng í lvkà waí vdv́ng tàì gø màlái kàí ing nø gvmø døng ing, ing dai noq mèí gvmø mvsøn tvshang ràì døng dø ing nø tiqsaq kàí zú noq vpan tiq noqcè yà. Cóng gø màlái kàí shvtsv́n shvngø̀mré àn tiq noqcè yàyà í. Oyà yòng íe kø yv̀ng íe rvtø̀ kàí Tibetan Christian Mission kàí mvwàng mung kàí dvzaqcè svra Morse Rvp gø mèn mung kàí mungkaq dvshvng mvyǿ íe døng dø angning rìtcì yv̀ng mv̀ng kàí tiqkíng dvgø̀ ya bvlì svng kruq ni kàí mungkaq dvshvng lvm vmíng lon yv̀ng. Yv̀ng lon yv̀ng yv̀ng gø mvwà mungwàí tiqkvt kvt dì zv̀ng dvshvng lvm nø rvzaq íe lvkà waí. Mèn mung kàí vnmèí waí tiq gø vmíng nø bìcà. Vnlvm vmíng nø bìcà døng rìtcì mv̀ng kàí tiqkíng dvgø̀ ya bvlì svng dvgø̀ ni kàí. Ya mèn mung kàí vnlvm vmíng lon dø. Rvmèí tiq tvri wang gòng gaq kàí. Yòng wa vn yv̀ng. Yv̀ng vn yv̀ng dø, yv̀ng mvcv̀n kàí vn svrarì yo bòngcì dø. Zòng gø tiq lvban zòng, vní lvban zòng yv̀ng poqpoq. Oyà kàí lungrarì kot wa yv̀ng svra zaza yv̀ng. Oyà cv̀nrì mè gaq nvn yv̀ng ko yv̀ng ya yv̀ng mungkaq dvshvng. Mungkaq dvshvng tiq o yv̀ng mv̀ng kàí. Zú ya ing a Rvwàng rì kot wa nø. Mvnoqcì vsvng mvvn døng lvm døng tàì pàì bàì. Noqcì ya vsvng íe ya e. Yv̀ng í dø pv̀ng kàí vmø vmø nò bødó bagaq taq pàì bàì noqcì ràì cà. Oyà poq kàí nø ing dai mè pàì bàì yv̀ng wa noqcì ràì cà vsvng íe íe lvkà waí. Ing dai nø nvmbat tiq kàí nø nagaq dòngdan missionary wa yv̀ng cà. Vbvn nø ya waí nø, Chin dòng yv̀ng gø mungkà dvshvng bv̀nlì wa yv̀ng cà. Ya waí nø Yakai bìnè yv̀ng gø mungkà dvshvng mèí bv̀nlì wa yv̀ng cà. Ya waí nø, Lahu Aka, Gvdu Gvnan yòng íe rì, Gvyøn yòng íe rì, Mèn yòng íe rì, yv̀ng gø mungkà dvshvng mèí bv̀nlì ing dai mè wa lon yv̀ng cà. Yadv́ng mvdv̀m mvtaq. Ya dvgá pv̀n yv̀ng gø zú nò ing dai mè mungkà dvshvng mèí bv̀nlì mvmèí wa lon yv̀ng cà. Ing vpv̀n mvyé ya, ing vkà pvtot mvtiq mvkeng vsvng rì íe pvraí. Oyà yòng wa. Ing vpv̀n mvyé vsvng vní cv́n jv̀n pv̀n yv̀ng mungkà dvshvng mèí bv̀nlì wa lon yv̀ng cà. Oyà mvyv̀ng nø yà lung nø nø. Ing nø, ang, mu, ing nø mvri, zømwàng gaq kàyà nø svng. Vrø̀m ya waí angsvr kvdøng làìsì ra, ràìcà vsvng íe ya í mè. Kà gø mvsai, myuq kàí cà dvmé vnv́ rì nìng nø angsvn angyá dvtvng vcé bvsvng. Í íe pvraí. Ing vkà tà dø noqcì mèí nø. Oyà nø gvray màbá kvt kàí nø ing dai vtei nø gø wa màlon. Yv̀ng í lvkàí gvray ing kàí vbá lvkà wa yv̀ng wa lon ya íe. Oyà mèí nø gvray mèí nø zø̀m mèí íe døng ing su, ing cà cì. Mèí lvkà wa gvray jejú yv̀ng zú nò oq a wa rà pv̀n Rvwàng tvcì íe. Oyà yv̀ng í lvkà wa í. Tv́n we koqpaq yv̀ng gø ing dai mè gvray bv̀nlì wa rà ya zú nò vn. Gá nvn yv̀ng gvray bv̀nlì wa lv́m lvpat dawøn nø ing yv̀ng vbì caqì gvray mè. Ing dai mè gvray bv̀nlì wa rà ya mvwà mung kàí tvrung lam kàí nø tv́n kruqking dvng vn vwàí svngit ya dvng tèí noqcì tiq wa lon bø̀cà. Tv́n vnung lam kàí pvngaq king jv̀n. Vnung lv̀ncè Rvwàng vnne dvng kà tàcìe. Mvngpv̀y lam kàí gø kruqking dvng tèí vnung lv̀ncè Rvwàng vnne dvng kà tàcì. Vbvn nø Arunachal lam kàí gø shvt mùn jv̀n Rvwàng rì vn zèìe dvng kà tàcìe. Oyà yòng íe rì yv̀ng gø ing dai mè mungkà dvshvng lv́m bv̀nlì vn bø. Yòng íe lvkà we oyà rì yv̀ng mungkà dvshvng lv́m gø ing yv̀ng gvray mè vbì caq bv̀nlì íe dvng ing dai mè cà rà. E lvkà we ing dvzaqshì ràe. Ayv̀ng í lvkà we í vzø tvpø̀ mvvn vlu mvvn vtei wàlv́m døng dø dvdvmlv́m nø vn. Inìgø gvray mè gvray bv̀nlì wàlv́m pv̀ngkà taq vn lúng we dvmè nø. Ayv̀ng wa gv̀mpø̀ng gø vn tiq í vpv̀n í. Gv̀mpø̀ng gø lon daq tiq yà í. Tvn yayv̀ng wa tvn rvtø̀ kàí nø yà lúng vnèí nø. Gvray mè yagaq kàí, ja mvvn gaq kàí, ja bru tiq o lè. Sachì nø vpø̀ vpv̀n gø mvlan yà vpø̀, tvpø̀ cúnuq lon sì tiq o lè. Shí bødì gø cúnuq ayv̀ng lon, ayv̀ng vsv̀mè lon tiq o lè. Vbv̀n nø rvsóm døngá rì, singsa døngá rì, mvkit døngá yòng í rì, yv̀ng pv̀n pv̀n cúnuq vpø̀ vpv̀n. Tiqning tòng kàí tiqning yv̀ng wa bru tiq wa gvray mè yv̀ng wa o lè. Vbv̀n nø ya ja mvvn gaq kàí gø ja cúnuq bru we dø kà taqshì. Bvyin lan pv̀n nø ingdai nø taq gø mvtay yv̀ng pv̀n gø bvyin gø cúnuq vpø̀ dø. Oya du dvzaqshì dø kv̀mpv̀ng lon vsv̀ng gø cúnuq vn lè. Lungseng gø ca lonlv́m rvzaq inìgø tvn nø lungseng cúnuq lungseng gø vpø̀ dø lon svt nø vjú vn tiq í dø. Tvpø̀ lonlv́m mvtu cúnuq lay bø. Ayadv́ng mvdv̀m mvtaq í ngvcv̀n rì dvgá mungdv̀n yv̀ng, yv̀ng wa angpung pung dì bø. Oya cv̀n rì nø kà so lvkà we dì lon yà mv-í, kà gø mvso yà pvray, ur ang dai svdvp dø yv̀ng, mvso nø gø ngà gø dìng rvt ning dø døng dø tvcon vzaqshì mìt vn tiq gvray mè o kø we. Í ngvcv̀n rì dvgá mungdv̀n yv̀ng cúnuq vcen bø yà íe. Ní cv̀n jv̀n mungdv̀n yv̀ng dvgá mungdv̀n yv̀ng du bø. Oya rì angning nø UN kàí døngzí rvtø̀ kàí. Angning vkà nø UN mè, UN kvmvl vkà we mv-í. Angning døngzí vkà. Ingmen mung kàí vn mvlay lvkà we dìng vrayé. Vzú ya tvplv́m mvtu vn lvkà we dìng vrayé døngzí vkà nø. UN rì nø kvmvl vkà we svtì yà mv-í. Mvkvmvl pvray yv̀ng wa dì tvcù vdu tiq wa í. Gvray mè o yà í. Ayv̀ng í lvkà we. Yayong wa, yong gvray mè, yayong ang pv̀n pv̀n, yong wa kv̀mpv̀ng lon daq tiq o tvra pay bay yv̀ng, pay bay nø. Yayong wa í ngà, gvray bv̀nlì. Walv́m lvpat gvray mè dvgø tvra rì ang dai íe. Yv̀ng í lvkà we, yong í bv̀nlì kàí ing, pay bay ro ro ra ra dvzaqshì ràe døng nø. Ayv̀ng dønglv́m dvdvmlv́m vne. Yv̀ng í lvkà we. Vmì vrá gø yong wa cúnuq dvzaqshì dø. Tvn rvtø̀ kàí ya vnung lam yv̀ng gø mungkà dvshvng mèí bv̀nlì. Mvwa mung vnung lam yv̀ng mungkà dvshvng bv̀nlì vdá wa màlon. Mvngpay lam yv̀ng gø vdá wa màlon lung tvra vdá mvglaq lung. Arunachal lam yv̀ng gø vdá, yv̀ng wa tvra mvglaq. Yv̀ng í yv̀ng tvn la dvzaqshì lv́m í. Í vzø gvray mè, gvray mungkà dvshvng lv́m pv̀ngkà poq lung rvtø̀ kàí nø, oya gaq yv̀ng gø cúnuq wa màbíng taq walv́m angni tvn yà vn. Gvray mè pv̀ngkà tvn yà poq. Tvn nø lv̀ngdø̀m angni èrè lvkà we, gvray mvsøn ngàí mè nø mvtá yv̀ng vcèí. Yesu Kristu mvsøn nø ngàí mè nø ko mvtá yv̀ng tèwà kà nø vn rèí cà í døng dø. Gvray mè kà ngàí lung rvtø̀ kàí, gvray mè rìt lung rvtø̀ kàí, ang døngshì lv́m mvvn tiq wa í lung taq. Gvray mè nø, gaq nvn yv̀ng gvray mungkà, mungkàí mè gøm tiq walv́m vzì vzeng vn. Yv̀ng í lvkà we gvray mè bv̀nlì walv́m pv̀ngkà poq mè rvtø̀ yà vne. Gvray mè pv̀ngkà poq lung rvtø̀ kàí nø yon zvng wa tiq bv̀nlì cúnuq walv́m yà vn lung døng dø dvdvmlv́m vne. Yv̀ng í lvkà we, yakàí mungkàí gø 1986 nìng vdá mvdú rvtø̀ kàí nø dvgá shvngø̀m rè we gø cúnuq gvray mungkà tvshvng yà ang mvdò, ang mvdò vn yv̀ng. Tiqwan nø ang cv́n ning gø vn yv̀ng, vní cv́n ning gø vn yv̀ng. Inìgø noqshì vsvng tiq yoq gø mvlon mvng mìtèn dø loq yv̀ng rvtø̀ kàí. Íngà Kristu duq shvngø̀mré we tiqkíng dvgø̀ yashvt svng kruqning we Yakai mung yv́ng zv̀ngcè yaì. Yayv́ng Yakai mung yv́ng dì yv́ng Svra Yosep mè usong dø zúnò dì yv́ng. Yv́ng dì yv́ng ya Svra Yosep mè dø̀ngcì nø nø tìni kay tìyá kruq yoq gø tìløp kvm vdìng wa kvm màbíng tìnoqcì cì dvgv̀ng e dø̀ng dø yv́ng wa dø̀ng yv́ng yaì. Oya tiq mvnø kay gvray mè dvbù shvngkà tvrà pvngkà tàn lung nø oya ku oyv́ng noqcì vzv̀ng zúnò ya vn lung oyv́ng í lvkà we íng nø gvray bv̀nlì kay zúnò dvzaqcì lv́m bv̀nlì ya nà vn pay. Yv́ng wa gvray gø yv́ng wa tø ya nø tiq mvnø kay tvpø dvzaq gø tvlú dvgø yaì. Oya oyv́ng í lvkà we bv̀nlì wa lv́m nø yuq ya tiq wa oyv́ng yaì e dø̀nglv́m vn e. Í ya noqcì rì tvrà nø ya íng shvngø̀mré dang we ang dai màí tiq wa. Tìløp shvngø̀mré gø tiqkíng shvt ya, tiqkíng shvt ya svngit svn svngit ning kay Yoda dan gø lan Adoniram Jackson gø lan zay ya min mung yv́ng zv̀ngcì yv́ng dø mungkà dvshang yv́ng dø angning mvdøy gø yv́ng wa. Angning dai nø yv́ng yu yv́ng gung tot we dø mè yong gaq taq yv́ng wa mungkà dvshang yv́ng dø íng tìløp shvngø̀mré kay gø íng Rvwàng rì nø zúnò noqcì ya. AG shvngø̀mré dai nø ya min mung taq dang we zv̀ngcì ré rì nø evangeli vdín dodøng dø zv̀ngcì yv́ng. Yong mvwa mung paq we nø Morris Sinrap zv̀ngcì yv́ng dø tvwa dvm kay vn yv́ng oya nø AG vdín dodøng dø zv̀ngcì yv́ng. Oya yong wa í vní mvdo vnà nø owa mèy bv̀nlì gø vbung kvmvtvrà gø vbung dø angning nø bungcì dø angning nø tiqkat bv̀nlì wa yv́ng. Oya yong wa í lvkà we Kristu duq shvngø̀mré dai mè gø zúnò noqcì tiq way mvdv̀m kay angning dai gø zúnò angdang angdang kay zúnò shvngø̀mré angning dai gø noqcì tiq o dø shvngø̀mré pay pay bay nø Rvwàng nø shvngø̀mré vdùng kay ang dai an wa dì. Yv́ng í lvkà we pay bay gvray yv́ng noqcì dvcì nø íng Rvwàng rì ang dai e. Yv́ng í lvkà we gvray nø íng Rvwàng rì yv́ng zúnò nø sùì dø bv̀nlì nø døng mvngì tiq rì mvbé taq íng yv́ng ya tvlai lung døng zúnò vlø̀mcì lv́m vn e. Yv́ng í lvkà we zúnò dvzaqcì dø íng Rvwàng cv̀n rì nø zúnò mit svri cì zvng gvray bv̀nlì kay tiq yoq mvnvng dvzaqcì lv́m tvlú dvgø̀cì dø. Yv́ng í lvkà we íng Rvwàng cv̀n nø tiq yoq gø zúnò vpø̄ í lvkà we. Yv́ng í lvkà we Rvwàng cv̀n yv́ng nø lvprat tiqtot kay gvzaq svmvngcì lv́m vpv̀n yong í vpv̀n kay mvzø̀mcì bø̀ tiq ma oya yong í vpø̄ kay màbàmcì bø̀ tiq wa angpay angmay gø zúnò nìnggùn bì laq lon. Angpay angmay gø zúnò pàzí bì laq lon. Yv́ng íng nø dvcì nø gvray mè nø zø̀m dvcì í lvkà we Israeli vsvng dvcì yong wa zúnò vpø̄ vsvng í. Israeli nø gvray vsvng lv̀ncì í nø gø angning nø chvngkvng pè Yesu Kristu yv́ng màtó í lvkà we angning nø íngpv̀ng kay dai yøt wa vyøt bø̀ mèy kaq yv́ng lóncì. Í lvkà we ang pay bay vdvcì í svt we nø ha pv̀n nø sùì pv̀n nø íng Rvwàng dvcì í dai sa. Aya mvyv́ng vmì dai gø dvdvm røn ràe, dvdvm ràe, yv́ng í lvkà we dvzaqcì rà døng dø oyv́ng nìnggùn bì mvyønge. Vbv̀n nø tìni nø tìni gvray mè dv̀nba mèy jejú gø døng mvngì tiq lon dvcì íe. Gvray mè munggang vsvng yamèy yv́ng gvray mè nø wa pay yamèy bv̀nlì gø døng mvngì tiq oyv́ng wa gvray mè munggang vsvng rì dvpvt dvgø yv́ng ya vn e. Gvray mè nø munggang vsvng dvpvt vtey dvgø màdøng vne nø mùnggàng yamai nø røngrøng wa í dø vsvng vn mvlay tiq wa í yv̀ng mùnggàng í yv̀ng èyv̀ng pvray. Vsvng vn lay tiq tiq yo, gaq vwvn si tiq o dø vsvng vn tvnsuya ya í. Vyv̀ng tvnsuya, mùnggàng kaq vn tvnsuya mvy nø mùnggàng dìng vsvt vzìng nø. Gvray vsvng cun o luqlv́m gvray mvt í yv̀ng. Vyv̀ng í yv̀ng, í yv̀ng dø gvray nø. Ing lvpat kaq dvgø yv̀ng vmai nø. Nvmbat tiq kaq nø refugee rì yv̀ng vto lv́m rì mè. Vta vna pay bay dvgø be gø tiq mvnø. Ing nø pay bay gvray mùnggàng kaq vna gvray pay bay. Lv̀ng rà zø̀m rà pay bay gvray vsvng dvpvt dvgø be mè. Mùnggàng yamai kaq vsvng pan yv̀ng ya í. Vyv̀ng í lvkà wē. Ing nø ta mit ma mit tvlu dvgø saq vdùng yv̀ng. Ing nø vn tvnsuya ya í. Vyv̀ng gvray sung mit vdv́ng taq lú mvy vyv̀ng wē saq lon si. Vyv̀ng dv́ng mvdv́m vtaq mùnggàng yamai nø ju dvgø pong. Mvzuq mvngu si mùnggàng, mùnggàng íe døng dø. Tiqbàn bìng yà shìn rì mè an kà vn ne. Vyv̀ng pong dvgø pong mvzuq si kø kaq nvm pong gø vba dø. Mùnggàng pong nø kaq nø vsvng vn lv́m yong pvt tot mvy mùnggàng í íe pvray. Vyv̀ng vsvng vn lv́m lvpat uzung loy mè tvkø yv̀ng. Vbvn nø rvmøt rì muqlàng kaq vn tiq o o rvmøt mè tvkø yv̀ng. Nvmbøng rì vn tiq o o nvmbøng mè gaq get tiq o yv̀ng. Vyv̀ng dv́ng mvdv́m vtaq nvmuk dvrá ang tvklip klip vn nø rvgaq yv̀ng get tiq o yv̀ng ya í. Vbvn nø, dong win yu zun myoq win yu zun kaq tvwvn deq dvn vdeq tiq o o gø. Vyv̀ng yong í vpan mè. Tvkø yv̀ng vdùng kaq ing nø vn lay, vn lay tiq wa, wa zvng vn tvnsuya ya íe. Vyv̀ng dv́ng mvdv́m vtaq søzaq dø mùnggàng yv̀ng dvgét ya í. Singtøng lungtøng koq dø mùnggàng yv̀ng dvgét ya í. Nvmbøng lvkà wē gø mùnggàng gét tiq o yv̀ng. Tiqwàng chv̀n rì, angson angson vyø dø mùnggàng yv̀ng gét tiq o yv̀ng ya í. Dv́ng mvdv́m vtaq, gvray mè muqlàng rvm kaq tiq daq dø. Vyv̀ng, mvy lvkà wē gø mùnggàng gét tiq o yv̀ng ya í. Vyv̀ng dv́ng mvdv́m vtaq daqlv́m maq tiq pv̀n nø ya lúng nø nø. Vsvng nø nvrep lúng lvtø kaq vpè wē tiq. Suqcv̀n nø cvtcì bø nø sø vyø tiq mvy nø ya lúng nø nø. Vsvng kaq nø sø nø pvngkaq yv̀ng pvngí bay nvrep mvnø nø vshor vpv̀n íe pvray. Mashor tiq vsvng vdùng kaq sø gurlung gurlung lebvt tiq wa gvray mè pan yv̀ng. Vyv̀ng tiq mvnø mùnggàng yamai gø vyv̀ng tiq mvnø pan yv̀ng. Vyv̀ng pan yv̀ng dø vhang kø gay gø tiq vn vcé bvk kø gay gø tiq vn tiq gvray mè o yv̀ng. Vbvn tiq pv̀n nø nvmuk dvrá yamai nø ya lúng nø gø. Tiq í cv̀n nø nvmuk dvrá yv̀ng vdv́y vyø íe pvray. Nvmuk dvrá lem lúng nà í tiq lem lúng nà í døng pvré taq. Lv́m ma vn tiq wa. Nvmuk dvrá we tiq nø svngør bin dø muqlàng kaq nvm, nvrvmøt wa si dø. Muqlàng rvm kaq daq yv̀ng gvray mè. Yv̀ng í lvkà wē. Nvmuk dvrá nø blem lv́m ma vn. Tiq tiq wa nø rvmøt ku kaq muqlàng kaq daq yv̀ng gvray mè. Gvray sa mit zet mit vtvng taq daq lv́m vn mè. Vyv̀ng yong wa í tiq rì rvmøt nø. Nvmbø mè kopaq yapaq yv̀ng la dø. Vhang shìgùng lay sì lv́m wa sì nø nø rvmøt gø mvdv̀m paq yv̀ng ngang dø. Vyv̀ng lvkà wē søzaq tiq, søwa tiq o dø. Rvzì gaq kaq vhang vtvng rvzì gaq kaq ko. Singtøng lungtøng rì sin rì kot way mè tiq a lon tiq gvray mè o yv̀ng. Vyv̀ng í lvkà wē singtøng lungtøng rì gø mvsing zvng wa tiq tvng taq byo tiq ko yv̀ng. Vyv̀ng yong wa í wē bvling bvlang rì gø a lon nø. Nina angpv̀npv̀n rì gø, pvciq pvhoq rì gø a lon tiq o yv̀ng. Vyv̀ng dv́ng mvdv̀m vtaq yong wē tiq wàng chv̀n rì vyø mvy wē gø tiq rì gø a lon nø. tìrì aqlv̀m gø v̀ne, bvling bvlan rì gø aqlv̀m v̀ne, shani nari pàypày gø aqlon cè dvng mvdv̀m mvtaq. Tiwàng kàí vnvngà cv̀n rì vkø̀ì dø cv̀m cìdì cvaq cìdì gvray mè ò yv̀ng. Vyà tiwàng cv̀n nvng nvng kona wa dø tvkom cìdì gvray mè dvgø yv̀ng yàì. Vtvng taq gvray jejú yv̀ng. Oqà wàlv́m v̀ne. Yv̀ng í lvkà we. Gvray jejú yv̀ng nø dvgø dvgòng bì mvdaq o dvgòng. Gvray jejú yv̀ng vmvn mvdaq e. Shvgòn bv̀n yú lèga tiqcv́n dvgø tiqtot kàí nø gvray vng laq mù nø muqlàng mè dvshànge. O gvray vng ngø̀r dvgòng nø muqlàng mè dvshànge. Gvray vng ur laq mù nø hang svlaq mè tvta ne døng tiq mvnø kàí. Gvray mè o mèí bv̀nlì nø muqlàng rvm kàí gø dalv́m vng dai. Gaq rvm kàí gø dalv́m pv̀n vng dai í yv̀nge. Weyà yong í vkuì vye vdùng kàí ing nø àn ye lvkà we. Àn mèí nø, àn pv̀n cúí yà mèí nø, gvray nø vtvng taq, byo mèí, vtvng taq, mìcìn lv́m gvbù lv́m mèí vkuì vye nvbì yv̀ng mèí kà yv̀ng gvlv́ng daq vsà lon cì. Weyà yong í vkuì vye bì zv̀ng cø ing mungkang kàí àn tv̀n cúí yà í. Nyà yúyú àn tv̀n cúí yà mèí. Weyà mèí yv̀ng gvray mè mungkang vdv́ng tèí vnvp tiq pán yv̀ng yà í døng mèí gø, nvzat bø nì mèí dvmè cà pèí bèí gvray vng laq mù cà lon cì. Vyà dv́ng mvdv̀m mvtaq. Gvray mè pán yv̀ng yà rì kot wa nà dvpvt vng dai í yà rì nø. Vyà mèí nà vm mè, vyà mèí nà aq e, vyà mèí nà zø̀m mè døng dø gvray mè. Røt wa vsvng yv̀ng bì dø. Weyà yong wa bì yv̀ng yà í e. Weyà dv́ng mvdv̀m mvtaq gvray mè ing lvpat dvgø mèí tvrà nø yà lung nø nø. Ing nø mvrà vdung yv̀ng vløp yà vsvng kaq mvtaq yv̀ng vsvng yv̀ng nø gø. Weyà laq, weyà yong wa. Kaq mvtaq nìng vsvng weyà laq nà høn nàng døng dø. Gvray weyà kò mvmit cì. Kvlvng zvng zá dì zìdvng yv̀ng gvray mè nø mungkang yà mèí kàí vsvng yong wa zat zvng. O vset vzeng tiq wa zvng. Weyà wei tiq dvdøng. Weyà yà mungkang wei gvray mè ang mungdv̀n yv̀ng lulv́m lvpat gvray mè dvgø yv̀ng yà tiq kø í yv̀ng mungkang yà mèí nø. Weyà mungkang yà mèí kàí yong wa ing yv̀ng àn tv̀n cúí yv̀ng yà nø dingdan, wa cè tiq mvnø yong wa àn tv̀n cúí yà yà. Weyà yong, weyà yong í lvkà wei dingdan yà mèí kàí ong bø vsvng mungkang kàí àn rvtø kàí dingdan ong bø vsvng nø muqlàng yv̀ng lulv́m lvpat taq yong wa dvgø yv̀ng bv̀nlì í yv̀ng e. Yv̀ng í lvkà wei gvray mìt cv̀n vsvng Yesu yv̀ng mvtò vsvng nø muqlàng mungdv̀n dvpvt gø tvlú ing lvpat dvn gø pàyà yv̀ng lon cì. Vtvng taq gvray jejú yv̀ng oqà wàlv́m v̀ne. Yv̀ng í lvkà wei vmì vrà gø gvray mè vnlv́m rvtø dvdú mèí angni ang rvtø tiq minit tiq zegvn gø mamvng tì cunci lonlv́m dvzaqcì ràe. Yv̀ng í lvkà wei ing vcv̀n rì, tø̀ yà nø tiq mvnø màvm lv́m pv̀n kàí gø laq màvm, màaq lv́m mèí gø laq màaq, màaq. Mungkang kàí byo lv́m pv̀n bv̀nlì mèí kàí gø laq màbv̀mcì. Ing pv̀n cv̀n kot wa nø gvray mè dvn gø pàí tiq mvnø kàí muqlàng mungdv̀n yv̀ng kø màsvng laq í v̄le. Muqlàng mungdv̀n kàí kø màsvng laq í v̄le. Døng dø, Yaku inggun bì mvyønge. Ya munggang ya mèí nø ya yu, munggang ya mèí nø dvgá ju tiq mvnø pán yv̀ng ya mèí. Ya munggang kàí nø vsvng vnlv́m dvgø yv̀ng e lvkà wei dvgá ju wo nø màbúng tiq wa gvray mè pán yv̀ng. Wa ya mèí nø taq lvkà wei sà sì màdøng nø nø digbang ding ya shìn rì mè muqlàng wei munggang ya chv̀ng yv̀ng ya yv̀ng wa ya wa nø nø. Bo vtvng taq vnvp wa døng. Vtvng taq vnvp tiq gvray mè svzom yv̀ng munggang í mò wa døng. Rvzì cv̀n gø ang tvklip klip cv̀n yv̀ngcì wa, tvwv̀n rvzì rì ang tvklip klip yv̀ngcì wa, Nvmuk dvra cvri gø ang pungpung cv̀n yv̀ngsi wa tiwang ri gø ang son ang son cv̀n. Gvmay vnvp tiwa gvray mè mvsing zvng wa tiwa gvray mè svzom yv̀ng munggang yamay kay vntvn suya ya íe. Døng dø mvyaku vtamay vntvn sui mø ya íe døng dø. Dikban pazi sa svng ri nø su no gvray yv̀ng dikban pazi sa svng gvray yv̀ng su no kvm wa døng gvray yv̀ng su no vdøm si wa. Muqlàng yong svla mung nø vsvng vnlvm mvpan yv̀l vka wa yà tei í mø ma døng nø nø vgø nø zø no tit dø. Nvm vyang kay nø tat mvy tat ti vkat wa dø. Mvyà kay nø nvmbøng gø mvvn. Ti gø mvvn. Mvyà gvray mè mvpa, vsvng vnlvm mvpan. Ngvtse pvn vnlvm mvpan yv̀l vka wa. Mvyà yong wa. Yv̀ng í mvpan yv̀l vka wa yv̀ng í pvn mvvn mø wa døng. Gvray mè nø yà gán vsvng mvvnlvm mvdøng pan mø munggang í mø. Oya mvy kay zø gvray mè vkuy vye tvng taq pì yadung kay zon si taq suya í mø e. Yv̀ng yv̀l vka wa yv̀ng mè dai gø gvray jeju yv̀ng nø mvn mvda e døng dø mè dai gø su no. Yv̀ng wa an ka an e. Yv̀ng yv̀l vka wa ing gø. Oya mvy yv̀ng dvdvm røn zvng. Gvray yv̀ng gø tvng taq. Gvray mè, gvray tvra kay gø dvzaq si lvm wa í dø. Ang dø køn sa ma mvng gvray mè dvgø mvng dvn. O yv̀ng madung masa duo ti gø yv̀ng wa dvzaq si lvm wa í dø. Gvray jeju yv̀ng gø da gø dvgong di maman ti wa yv̀ng wa dvzaq si dø. Dvndam lung nø nø tvn ing vsaq rari si pvng kay nø ing vchvm rari nø vtei gung í yv̀ng mit si lvm su no mit mvsim lvm an e. Munggang byo mvy vdung kay vløp zvng gung wa yv̀ng nø mit si ti í rai e. Yv̀ng í lvka wa í. Ing vchvm ra cv̀n ri yv̀ng tvn yà rvtø̀ kay ing an rvtø̀ kay kvm mit kay grin bø ti. Ing vchvm ra cv̀n ri yv̀ng wa lon kvt kay ang dai. Ang ning køn sa lvpat vmaq kan chet yà an e døng dø. Dvdvm lvm an e. Yv̀ng í lvka wa vchvm ra cv̀n ri yv̀ng gø su no ang dø dø vchvm ra cv̀n ri gø. No gu zong yv̀ng gø man man di tø sui dø. Gvray bv̀nlì kay gø mit lum ti, mit lum so lum ti wa. Chuno ang ning yv̀ng gø svlvp dvzaq si dø, svlvp dvzaq si dø e. Døng dø, døng mvyøng yà í e. Mvyøng lvka wa í. Døng munggang yà mvyøng nø yà long rvtø̀ kay nø. Nowa angni yong mvdøng í rvy. Munggang yà mvy kay byo lvm vpvt nø mvdá yv̀ng vløng si dø. Gø yong wa an rvy blat í rvy. Nowa blat kay gø wa yà yong wa tvpø nø gvzà su no vdá dá yv̀ng wa gø vmlvm pvn, aqlvm pvn kay yong wa svbyo si yv̀ng wa. Munggang byo lvm pvn kay yv̀ng dai chuno svbut si yv̀ng dvzaq si yv̀ng yà í e. Yà tiq mvnø kay yà rvtø̀ kay munggang yà mvy nø yà long rvtø̀ kay nø. Byo lvm pvn kay yv̀ng dai dvzaq si mvy yv̀ng lon si e. Yà yong í lvp kay byo lvm pvn kay yv̀ng dai vlø mvy kaq yv̀ng lon si. Yv̀ng í lvp kaq mvy lv̀ngdø̀m angni mvdø̀ng í rvy mvy kaq yv̀ng dvdvm røn si e. Gvray gvsvng ang vzi vzing nø munggang mvnoq si ri gvray mungkà mvto yà mvvn lung ti mvvn taq í bø pvng kay lv̀ngdø̀m døng dø tvtø̀m lvm gvray vzi vzing í. Yà yong í yà tvn gvray mungkà mvta yà nø vrá mungdvn gø mvvn bø. Yà Indonesia diddo kay vsvng kay vsvng vnà kø yv̀ng gø gvray mungkà tvshang bø e døng kà tasi e. Amazon diddo kay gø suno vsvng kay ri luyai ri vnà gaq yv̀ng gø gvray mungkà tvshang lon bø e døng kà tasi. Waya yong í rì gø̀m bø tvn nø radio wai gø gvray mungkà tvshang ya vne. Laiga buk awan wan gø mungkà tvshang ya gø vne. Internet wai gø gvray mung Mungkà ang dai muqlàng ram kè blìng tì yv̀ng vrú bø mèkà yv̀ng lònsi. Ang yé lvkà wē tvn nø pay bai mè gvray mungkà tà vrá bø. Vnvm gvray mèkà ngàí lúng rvt kèí ngà nø gvray mvsøn nø mvtvng yv̀ng koì. Yesu mvsøn nø ngàí mè mvtvng yv̀ng zèí dønglv́m mvv́n tì. Í lúng rvt kèí gvray mè nø lv̀ngdø̀m tvtø̀mlv́m oyà í yà tvn nø oyà tiq mvnø kèí. Døng mvlay tì wa. Garsi mvlay tì rvt pay bai yv̀ng mungkà dvshang bø yà íe. Yv̀ng yé lvkà wē lv̀ngdø̀m angni nø íe. Cv̀ncè kàru kèí nø yà lú nø ngà lv̀ngdø̀m angni íe mvyv̀ng cú noq cà lònsi. Yv̀ng yé lvkà wē lv̀ngdø̀m angni íe ráì pay bai nø mì svri sì zv̀ng. Dìlv́m wa Yesu Kristu yv̀ng. Mìpvt vsvt zv̀ng vcung jor vsvng wa sì lv́m wa í dø. Tvn nø zùm lay gà kèí nø. Tvn nø rvtø angni dú rvt í lvkà wē. Nvning nø muqlàng yv̀ng vpè kang ngà ngà sì zv̀ng dvjø zv̀ng cv̀n vwà ning. Tvn nø rvtø angni yòn nø døng dø. Svramvng kèí gø an yv̀ng tiq mvnø kèí. Tvn nø ya tiq mvnø kèí ing nø yv̀ng wa sì ràe døng dø. Nìnggùn bì kà ya kèí. Tvtø mvyà íe, mungkà dvta bø zà yò, vrvm mvdv̀m kèí, gvray svman dvgøng kà laq tuq zà. Ya.